Akontese udan boot horikalan konsege mota sa'e maka'as iha bairru Padumau natar klaran jalur ba Merkadu Numbei. Estragus uma kayun-haat tanba bee tama liu uma laran. Liuhusi ponte ka gorong-gorong ne'ebé taka metin ho fo'er ka rai-henek bee la konsege tun liu. Husu ba governu autoridade atu nune'e bele kontrola problema hirak ne'e. Atu nune'e bele normaliza bee dalan bainhira iha tempu udan. Maluk sira, atu hetan informasaun ne'ebé faktuais no atuais, keta haluha inskreve iha kanál APV 23 Online News, hanehan butaun notifikasaun, fó komentáriu no fahe tutan ba média sosiál sira seluk.